Jesi vidio ovaj? Nisam vidio ovo. Bog živ je bio. Dečki, povladili se niste, ali tu smo. Srećko, a di je uniforma? Ja, viš, miješali smo. Čekaj da pozovem pjevac. Nismo mi zaslužili ni jest, vidi da nam ne daju ni jest. Vidi da nam ne daju ni jest. Ne. Ja sam pratila od prvog dana rad, pratila sam sve vas. Od prvog dana. Hvala, poštujemo. Ja mislim da ste zaslužili pristojan život, osnovne stanove i da vam bude lijepo, čak i aute. Poštujemo. I da se brinu o familiji za školovanje. Jer da nije bilo vas, niti Zagreba. Ni toga. Referata vas 500 reći želimo da nam se to omogući. Ima novaca, nek nam se da, nek nam se kupe stanovi. Ne, ja bi vas volila. Ja bi vas volila, nek vam daju 1 milijardu i svi se kupite. Nije problem. Znači, ja vas lijepo pozdravljam. Hvala lijepo. Hvala gospođo na podršci. Više Srbe poštivaju i cigare. I on sad počete. Četiri noge šta? Četiri. Ja nisam vidio brojima što vodi. To ti je ko na računima. Dečki, ko će jebat kameru? To najbolje, ne?
ne, inače, tako što. Neko je morao još, neko je morao i druge stvari. Ne možemo pjevati vode, još ništa. Samo lokal. Odi malo. Evo. Prvo zapalimo svijeću, onda idemo. Pa da, ali dobro, mi to moramo nositi sad dole ili da se vratimo. Šta sad nam sad? Moramo njima najaviti. Zašto ne? Transparent. A neće. Samo 21. Ja se ne moram Šta? A ne, evo te možeš tako. Gore, samo podvojit. Mi dijelit ćemo. Najteže je pomoći. Sljedeću godinu pola ne smijem. Evo mi tamo ulazimo tu smo slavstvo. Ajde tamo unutra su deski. Živi Bog mi. Malo, samo jedan korak nazad da kolega slika kraj, stanite tamo kraj. Tako. Tako da imamo mi uspomenu večeri. Mi smo s vama. Želimo vam reći da smo mi s vama. Vi ste najstariji među nama. Vi ste ti koji ćete čitav život nositi tragove rata na svojim dijelima. I zato ste vi najstariji ovdje među nama. Toliko. Hvala. Hvala. Mi smo s nama. Svi smo mi isti. Za pokojnu kolegicu, ratnicu, postavili smo 2 lampiona, prvi bijeli, a drugi crveni. Idemo sad to. Još ćemo se vratiti do vas, idemo samo. Može. Ante! A, bili smo mi, ovo je sad samo malo drugačije. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na zemlji, Kakva majica? Promijeniti naziv rata, da se ne zove Domovinski rat, ili neke crne. Možda bi ga trebalo promijeniti rat 90-ih u Hrvatskoj. Kaj?
U tebe se da ulagati. A sad čuju se? Može biti jedino bravo. Ja njega pitam dobro, oni mi dođu, on A dobro, dobro. Čekaj, stani, ovo je stepenica. Ajde stepenicama da nas odete. Lupino. Kosima, da? To je tako za roke što je Sad ovo, ti jedini treba me hvala da ti više treba. Nisam treba. Ja došao kod njega kevet, ja. On kuhinski nožao žene i vladi za njima. Video, sidi ovdje. Sad dnevno, pa je... Jasno, ko je ovo? Vi ste jeli ribe ovak, ja ću ovak. To fišti ga, je. Evo ovdje ćemo stati. Tamo smo čuli kameru. To. Možda mi je lakše. Ovi na njegovi kartovi. To je Slovenski vodio. Ne znam kako gleda lice, znači kako gleda pan. Ne znam kako je. Ono vidi ono juče. Sad doma spremni. Govorak je ti da drugi put ide u uniformu. Jebo si ovo. Pitanje države, to je... Utra. Ja, ali sa uniformu. Vidom. Ova godina je kuš tako kako je. Se češće sastavlja. A moramo prije toga ipak neku stalnu masu za žena.